Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya ucapkan terima kasih ya untuk Mbak Leoni. Nah, ini Mbak Kezia juga belum masuk dan Mbak Nimatul juga ya. Semoga bisa hadir semua ya malam hari ini. Nah, di sini kita akan melanjutkan kembali tentunya ya, di mana pada pertemuan kita yang kelima ini kita akan membahas yaitu temanya mengenai Alltagshandlungen und Reflexe ya, yaitu tindakan dan refleksi sehari-hari ya. Jadi refleksi ini apa? Nanti kita akan lihat ya, itu tentang materi yang akan kita bahas ya. Nah, sekarang seperti biasa kita akan membaca terlebih dahulu beberapa ungkapan tentunya yang berhubungan dengan tema dan juga materi pada pertemuan kali ini ya. Oke. Nah, yang pertama dari Ich wasche mich, du ziehst dich an, er kämmt sich die Haare, wir duschen uns morgens, ihr setzt euch auf das Sofa, sie schminkt sich vor dem Spiegel, ich ziehe mich um. Dan yang terakhir di sini, er wäscht sich die Hände. Oke, dari Mbak Leoni dulu, boleh coba dibaca. Okay. Ich wasche mich, du siehst dich an, ich kämme sie die Haare, wir duschen uns morgens, ihr setzt euch auf das Sofa, sie schminkt sich vor dem Spiegel, sie ja, nicht er wäscht sich die Hände. Oke, good. Dankeschön. Next, berikutnya Mbak Yunita, silahkan. Ich wasche mich, du ziehst dich an, er kämmt sich die Haare, wir duschen uns morgens, ihr setzt euch auf das Sofa, sie schminkt sich vor dem Spiegel, ich sehe mich er wascht sich die Hände. Hände. Hände, oke, good. Dankeschön ya. Oke, berikutnya yang sebelahnya ya. Ini untuk Mbak Nikmatul dan Mbak Kezia ya. Nah, itu du ärgerst dich auf über Kleinigkeiten. Er entspannt sich nach der Arbeit. Wir konzentrieren uns auf die Aufgabe. Ihr freut euch auf den Urlaub. Sie erinnert sich an die Reise. Ich beeile mich zur Arbeit. Du interessierst dich für Musik. Dan terakhir, er wäscht sich die Hände. Oke, yang pertama dari Mbak Nimatul dulu, boleh coba dibaca. Du ärgerst dich auf über Kleinigkeiten. Er entspannt sich nach der Arbeit. Wir konzentrieren uns auf die Aufgabe. Ihr freut euch auf den Urlaub. Sie erinnert sich an die Reise. Ich beeile, ich Eile, be, apa? ich beeile. Ich be, ich beeile mich zur Arbeit. Du interess, du interessiert dich für Musik. Er wäscht sie die Hände. Oke, good. Terakhir, silakan Mbak Kezia. Du ärgerst dich auf über Kleinigkeiten. Er entspannt sich nach der Arbeit. Wir konzentrieren uns auf die Aufgabe. Ihr freut euch auf den Urlaub. Sie erinnert sich an die Reise. Ich beeile mich zur Arbeit. Du interessierst dich für Musik. Er wäscht sie die Hände. Oke, ya, good. Dankeschön ya. Nah, di sini tadi mulai dari ich wasche mich. Nah, ich wasche mich. Nah, ada kata mich di situ.
Berarti di sini kalimatnya maksudnya apa? Yaitu saya mencuci diri saya. Atau kalau di bahasa Inggris, di bahasa Indonesianya sama seperti saya mandi. Nah, di mana dia melakukan ya membasahi dirinya sendiri. Gitu. Jadi di mana tindakan dan juga yang dikenai tindakan adalah dirinya sendiri. Gitu. Kalau di bahasa Inggris sama ya masih ya di bahasa Inggris dan bahasa Jerman sama-sama namanya adalah refleksi. Itu di mana tindakan yang dilakukan adalah untuk dirinya sendiri. Gitu. Ataupun yang kedua di situ sedih kamu berpakaian, di mana kamu melakukan ataupun memasangkan pakaian kepada dirimu sendiri. Gitu ya. Nah, jadi tindakan yang dilakukan ataupun verbennya ya tentunya kan kata kerja itu kan dia melakukan suatu tindakan di mana tindakan tersebut untuk dirinya sendiri gitu ya. Lalu kämmt sich die Haare, berarti dia menyisir itu apa? Rambutnya sendiri. Lalu wir duschen uns morgen, yaitu kami mandi ya di pagi hari. Lalu ihr setzt euch auf das Sofa, bahwasanya berarti kalian ya duduk ya setz kalian duduk ya di atas sofa ya kalian mendudukkan diri kalian gitu kan ataupun sie schminkt berarti dia perempuan nih ya schmink ini apa berdandan ya jadi dia berdandan itu melakukan untuk diri sendiri kan itu di depan cermin lalu ich ziehe mich itu saya akan berganti pakaian lalu du ärgerst dich auf die Überkleinigkeiten kamu sering kesal ya kesalnya pada diri sendiri ya karena apa yaitu Überkleinigkeiten yaitu mengenai hal-hal sepele lalu yang berikutnya entspannt itu dia bersantai nah dia Arbeit setelah bekerja ini kan melakukannya kan bersantai itu untuk tubuhnya sendiri gitu kan dirinya sendiri ataupun wir konzentrieren uns auf die Aufgabe yaitu kami fokus kepada tugas ini ya ataupun tugas tersebut gitu ya ihr freut euch auf den Urlaub itu kalian menantikan apa menantikan liburan ya lalu sie erinnert sich an die Reise yaitu dia mengingat ya erinnertnya itu dia mengingat perjalanan tersebut lalu ich beeile nah saya bergegas kemana yaitu zur Arbeit ke tempat kerja baru yang berikutnya du interessiert dich für Musik itu kamu tertarik dengan musik lalu yang terakhir wäscht sich die Hände dia mencuci tangannya sendiri nah jadi secara bentuknya di sini kelihatan ya nah di mana di sini dia menambahkan yaitu apa ditambahkan yaitu personal pronomen kalau teman-teman masih ingat ya tentunya di pelajaran level A1.1 dulu masih ya nah personal pronomennya di sini ya yaitu untuk bentuk akusatifnya ya kan ich mich mir kalau kan nah ini mich ada dich ya ada sich uns euch sich mich ya dan seterusnya sampai sich lah gitu kira-kira oke seperti itu ya untuk materi kita pada malam hari ini nah jadi dapat disimpulkan bahwasannya materi yang kita bahas tentunya tadi itu membahas mengenai refleksi verben itu kata kerja refleksif nah ini sama seperti halnya di bahasa Inggris saya bilang kan bahwasannya refleksi verben ini digunakan untuk menunjukkan bahwa subjek itu melakukan tindakan pada dirinya sendiri. Nah, ini sangat penting ya dalam bahasa Jerman karena banyak tindakan sehari-hari itu apa namanya yang diungkapkan ataupun menggunakan kata kerja refleksif ini. Nah, jadi secara garis besarnya ya, refleksif verben ini ya dapat diartikan apa? Itu dia adalah kata kerja yang memerlukan objek refleksif. Objek refleksif ini berarti berarti apa? Itu objeknya diri dia sendiri. Nah, artinya subjek dan objek itu dari kalimat tersebut adalah orang ataupun benda yang sama. Nah, di bahasa Inggris tentunya teman-teman pernah belajar kan, di mana kita menggunakan biasanya kan seperti myself, yourself, yourselves, ya, themselves, itself, ya, dan sebagainya. Nah, ini apa namanya? Ini hampir sama sebenarnya. Ya, bukan hampir sama, tapi sama ya bentuk refleksif ini. Jadi dalam bahasa Jerman juga sama tadi ya. Biasanya kalau di bahasa Jerman, nah, itu dia membedakan. Mana dia diikuti oleh apa? Diikuti oleh bentuk personal pronomennya. Namun personal pronomennya di sini dalam bentuk ini ya, bentuk akusatifnya, gitu ya. Nah sebagai contoh ya di situ yang pertama ada ich wasche mich. Nah ini berarti saya mencuci diri saya. Berarti kalau diartikan tadi kan saya bilang itu saya mandi. Du wäschst dich, kamu mandi. Sie es wäscht sich, yaitu dia mandi. Wir waschen uns, kami mandi. Ihr wascht
euch, kalian mandi, ataupun sie waschen sich, yaitu mereka ataupun Anda mandi. Nah, jadi secara pengaturannya, nah yang perlu diingat lagi nih ya, perlu diulang-ulangi lagi. Ingat aja refleksif pronomen ini masih menggunakan bentuk personal pronomen. Ya, jadi ada ich, kan mich. Nah, mia nanti ada nggak? Ada. Nanti kita akan lihat contohnya juga. Ya, jadi kan kemarin kan pernah saya ini kan ya. Ya. Oke, oke. Pernah saya sampaikan kan bahwa sebenarnya di sini teman-teman sebaiknya menghafalkannya ya. Ich, mich, mia, du, dich, dia, er, sich, wir, uns, ihr, euch, sie, sich. Nah, mungkin RCS-nya di sini kan berbeda kan. Kalau kemarin kan RCS-nya masing-masing ada kan er, in, im gitu kan. Nah, di sini ada perubahan di mana RCS-nya tetap sama yaitu sich. Sama seperti halnya sie, Anda ataupun mereka. Nah, dia membedakan ya tentunya konjugasi tetap ya. Konjugasi pada kata kerjanya yang mempengaruhi perbedaan pada kalimat tersebut. Gitu ya. Nah, kita lihat di sini contohnya. Pertama, nih contoh-contoh dari kata kerja refleksif ini ya, yang tentunya tadi di mana tindakan yang dia lakukan tentunya untuk dirinya sendiri ya. Bahwasanya di situ ada sich anziehen ya. Anziehen berarti artinya berpakaian. Nah, ingat ini materi di level A1.2 dulu juga sama. Anziehen berarti termasuk dalam kata kerja trennbar. Ingat ya. Anziehen. Berarti yang terjadi di sini apa? Berarti jadinya ich ziehe mich an. Nah, jangan nanti teman-teman buat ich anziehe mich. Jangan. Jelas itu salah. Ya, jadi ich ziehe mich an. Nah, ini kan pernah dulu ya waktu latihan-latihan kita sebelumnya ya. Ada kalimat yang seperti ini. Ich ziehe mich an, dia bilang. Saya berpakaian. Ataupun sich waschen. Nah, ini baru nih. Ya, wasch sich. Ya, karena waschen termasuk kata kerja yang tidak beraturan, maka di situ berubahnya kan dari kata A-nya berubah menjadi A umlaut. Ya, jadi karena dia termasuk tadi ya, termasuk dalam unregelmäßige Verben, maka perubahannya A-nya menjadi A umlaut. Ya, karena dia termasuk tadi kan namanya juga kan selain untrennbar, kok untrennbar lagi. Unregelmäßige Verben, dia juga disebut sebagai apa namanya? Vokal Wäsche ya, kata kerja dengan huruf vokal. Makanya situ huruf A-nya menjadi A umlaut. Kan kemarin ada ya, huruf E menjadi I, A menjadi A umlaut ya. Seperti schlafen menjadi schlaf, fahren menjadi fährt, ataupun laufen menjadi läuft ya. Dicontoh dulu waktu kita pelajari di level A1.1. Lalu sich beeilen berarti in a rush ya, tergesa-gesa ya. Wir beeilen uns. Nah, kenapa ini nggak dipisah? Kan ada ininya juga di situ ya. Tapi di situ be ya, di situ kan berarti bukan sebagai tren baru kan, makanya dia tidak bisa. Jadi wir beeilen uns, kami tergesa-gesa. Aus, nah ini juga sama kan, ab, an, auf, aus. Nah, aus termasuk dalam tren bar, maka menjadi sie ruht sich aus. Dia beristirahat. Ataupun hin juga sama nih kan. Nah, ini hinlegen menjadi ich lege mich hin, yaitu saya berbaring. Itu kira-kira. Sampai sini ada pertanyaan dulu semuanya, silakan. Atau mungkin penjelasan saya terlalu cepat, yang boleh ditanyakan, ada yang mau ditanyakan, silakan. Kalau dari aku tidak ada ya. Oke, Dankeschön Mbak Leoni, good. Yang lain? Aman? Aman kayaknya ya, kalau belum ada yang nanya ya. Oke, nah jadi kalau gitu kita lanjutkan kembali berarti ya, ke bagian berikutnya. Nah, sekarang di sini kita akan masuk ke contohnya nih. Nah, ada kalimat yang kelihatannya seperti refleksif, tapi dia bukan refleksif. Nah, sebagai contoh di sini, sie wäscht in. Nah, ini kan dia memandikan siapa? Yang dia mandikan adalah in, berarti dia. Nah, dia memandikan si anjingnya di sini. Ya, di situ in itu kan bentuk dari kata ganti orang ya, di bukan menjadi kata ganti untuk refleksif. Nah, jadi in ini kan karena anjing itu deahun, maka jadi sie wäscht in. Dia memandikannya, bukan dia memandikan dirinya. Nah, berbeda halnya dengan refleksif, dia akan menjadi apa? Ya, wäscht sich. Nah, harusnya kalau di sini sie wäscht sich baru refleksif. Karena sini dia bilang sie wäscht in, berarti dia memandikan dia. Dianya siapa? Yaitu si anjingnya. Makanya anjingnya di situ karena deahun, maskulin, maka kata gantinya itu sama dengan er. Gitu ya. Nah, tapi kalau untuk yang refleksifnya harusnya menjadi er wäscht sich, yaitu dia memandikan dirinya sendiri. Itu ya. Oke.
Nah, sekarang kita lihat contoh-contohnya beberapa di sini. Nah, ini bentuk akusatifnya. Sebenarnya tadi kan untuk perubahannya bisa dilihat tadi kan. Ya, sebagai contoh di sini ich ratziere mich. Ich ratziere mich. Saya mencukur. Ya, mencukur ini kan berarti kan diri dia sendiri, ya. Nah, saya mencukur diri saya sendiri, ya. Lalu ich entspanne mich nach der Arbeit. Maksudnya saya bersantai. Nah, dia melakukan untuk tubuhnya sendiri kan. Yaitu kapan? Nah, der Arbeit berarti setelah bekerja. Baru yang terakhir yaitu ia freut euch auf das Wochenende. Bahwasanya saya menantikan, ya. Saya menantikan apa? Yaitu auf das Wochenende. Nah, di sini saya menantikan akhir pekan, ya. Auf di situ sebagai apa? Auf di situ berarti sebagai on, ya, kalau bahasa Inggris kan. Jadi I'm waiting for, gitu kan. Boleh I'm waiting for on the weekend, gitu kan. Nah, saya menantikan akhir pekan, gitu, ya. Nah, ini bentuk akusatif, ya, di mana tindakan yang dia lakukan hanya langsung pada dirinya sendiri. Nah, berbeda halnya dengan bentuk datifnya. Kalau untuk datif, ini digunakan jika ada bagian tubuh atau objek yang disebutkan. Nah, ingat aja kan secara pengaturannya kan, kalau ada objek pertama, maka si datif ini kan sebagai objek kedua. Nah, kalau yang tadi kan ich wasche mich, saya mandi. Ich wasche mir die Hände. Nah, yang dia cuci di sini bukan lagi dirinya, tetapi tangan. Berarti saya mencuci tangan saya. Berarti tangannya di sini yang menjadi akusatif, mianya di sini jelas menjadi datif. Ya, dia melakukannya kepada dirinya, tapi terkhusus pada benda ataupun pada anggota tubuh yaitu tangan. Itu saya mencuci kedua tangan saya. Gitu. Ataupun contoh yang berikutnya di sini, ich koche mir eine Suppe. Bahwasanya saya memasakkan diri saya. Nah, di mana dia memasak untuk dirinya sendiri, itu sebuah sup. Gitu. Tapi kalau saya masak aja udah nggak dibilangin apa yang dimasak, ich koche mich. Nah, kalau di sini berarti ich koche mir eine Suppe. Maksudnya saya memasak sebuah sup, ya, untuk diri saya sendiri. Ataupun wir kaufen uns ein neues Auto. Maksudnya kami membeli sebuah mobil baru untuk kami, ya. Kami membelikan diri kami itu sebuah mobil baru. Nah, ingat kemarin kan bahwasanya kalau misalkan bendanya adalah unbestimmte Artikel, ya. Nah, di mana benda yang ada adalah benda neutrum, maka kata sifat yang ada, ya, endungannya ataupun akhirannya itu ditambahkan es, ya, dari kata noi menjadi noyes. Nah, ini tentunya sudah kita pelajari, ya, sebelumnya di materi pertemuan kedua kemarin, ya, adjektif endungan. Itu ya, nanti di A2.2 nanti akan ada lagi, tapi itu yang seperti saya bilang sebelumnya kan, adjektif declination, itu semuanya nanti, baik kasusnya di datif dan juga genitif. Itu kira-kira. Oke, sampai di sini ayo. Silahkan. Ada yang mau bertanya dulu? Saya Frage. Mbak Nimatul, Mbak Kezia, Mbak Yonita. Belum, Har. Ada ya. Oke. Kalau belum ada, mungkin kita lanjutkan lagi ya teman-teman semuanya ya. Oke, thank you ya. Nah, sekarang kita lihat contoh di sini. Ya, jika posisi refleksif pronomennya. Nah, pertama, refleksif itu tentunya tetap dia diletakkan di setelah kata kerjanya. Ya, ich sehe mich an. Ya. Nah, kalau ada Fragevoatsa gimana? Berarti posisinya tentunya ingat, ya, kalau ada Fragevoatsa, ini kan di pelajaran A1.1 dulu kan. Oke, siap Mbak Yunita. Nah, kalau misalkan ada kalimat tanya, maka di sini kan kata kerja itu tetap harus diletakkan di tempat kedua, ya. Wann siehst du dich an? Nah, jadi posisinya di situ si dich-nya tentunya jangan diletakkan setelah kata kerja lagi, tapi dia diletakkan setelah pronomennya, ya. Pronomen nominatifnya dulu tentunya kan. Bisa dibilang situ wann siehst du dich an, itu kapan kamu akan berpakaian, pun kapan kamu berpakaian. Nah, kalau ada modal verben, tentunya sama, ya, setelah kata kerja. Karena kan di sini kan ausruhen, ya, di sini kan bukan lagi menjadi kata kerja, melainkan dia sebagai apa? Berarti dia di situ sebagai kok lupa saya jadinya. Infinitif, ya. Nah, di mana dia di situ menjadi kata dasar kembali, ya. Maksudnya ich möchte, ya, ataupun ich will, gitu kan. Nah, boleh juga kan, yaitu saya ingin, yaitu ausruhen, itu beristirahat. Nah, ataupun saya ingin mengistirahatkan diri saya. Gitu, ya, teman-teman, ya. Oke, sekarang kita lanjutkan dulu ke bagian berikutnya.
Nah, di sini kita masuk ke latihan kita. Nah, di sini tinggal teman-teman memilih ya. Memilih ataupun mengisi bagian yang kosongnya di situ kan. Bahwasanya seperti nomor 1 nih ya. Karena sekarang di sini ada 4. 1, 2, 3, 4. Berarti saya ngisi 2 soal ya. 2 nomor saya isi. Nanti sisanya teman-teman saya akan bagi-bagi juga ya. Ihsian, ihsie. Nah, saya berpakaian. Nah, karena di situ ada warme Kleidung an. Nah, yaitu saya berpakaian. Itu apa? Pakaian yang hangat. While es while es kalt is ya karena cuacanya itu sedang dingin. Berarti di sini jelas sayanya di situ menjadi bentuk datif ya. Jadi ich ziehe mir warme Kleidung an, weil es kalt ist. Kemudian yang kedua di situ berarti erinnert. Nah, di sini jelas nggak ada im ya. Ini jelas salah kan? Yang jawabannya cuma satu yaitu sich ya. Karena kan bentuk dari datif dan akusatifnya tadi kan sama ya. Itu tetap sich. Ya, jadi erinnert sich nicht an das Gespräch von gestern. Gitu ya. Oke. Nah, sekarang saya akan bagi-bagi ya untuk jawabannya. Silahkan dijawab nanti ya. Untuk nomor 3 dan 4 ya, yaitu untuk Mbak Leoni. Nomor 5 dan 6 itu untuk Mbak Nikmatul. 7 dan 8 untuk Mbak Kezia. Nah, 9 dan 10 saya kasih Mbak Yunita ya. Mbak Yunita kalau nggak bisa voice, nggak bisa buka ininya, mikrofonnya, nanti boleh diketik aja ya jawabannya. Jawabannya aja ya, bagian yang kosong aja. Nggak usah ditulis kalimat fullnya. Tuh ya. Ya, kalau sudah siap nanti boleh teman-teman langsung coba jawab saja ya. Suara aku mau jawab boleh tidak? Boleh, boleh, boleh. Ayo. Tapi maaf ya kalau salah. Oke, aman. Aku tadi 5 sama 6 ya. Ya, benar. Nomor 5 berarti pun, iya, out, euch, vorstellen. Iya nggak sih? Gitu nggak sih, Her? Konnt ihr euch vorstellen? Sampai habis kalimatnya dibaca boleh? Wie soon der Urlaub wird. Oke, dan nomor 6. Euch, euch. Iya nggak sih kata ganti? Benar. Kata imbuhan. Benar. Euch ya. Euch, Euch. euch. Terus nomor 6 itu ich kaufe mir einen neuen Laptop. Ich kaufe. Mir einen neuen Laptop. Oke, good. Questionnya benar ya. Karena di situ dia sama seperti halnya tadi kan. Wir kaufen uns tadi kan. Nah, sini menjadi ich kaufe mir ya. Bentuknya jadinya. Untuk nomor 5 itu apa? Bentuknya? Kasusnya? Datif atau akusatif? Akusatif. Akusatif. Nomor 6? Kenapa? Ya, nomor 6 kasusnya apa? Jadi nomor 5 kan akusatif. Datif. Nomor Datif. 6 datif. Oke, sehr good. Benar ya. Jadi gitu. Oke.
Good, thank you ya untuk jawabannya ya, Mbak Nimatul ya. Her izin untuk jawab nomor 3 dan 4. Ayo, silakan. Ya, nama drei, wir treffen uns heute Abend im Restaurant. Oke, kasusnya apa? Kasusnya aku 1. Oke, good. Und dann Nummer 4. Dan nama dia, du musst dir das neue Buch anschauen. Oke, kasusnya? Kasusnya datif. Oke, jelaskan. Benar jawabannya udah jelas, dir berarti datif Betul. ya. Good, thank you ya. Ya, betul. Oke, next Mbak Kezia, udah bisa? Boleh Her, coba. Siap, silakan. Nummer 7. Sie fragt sie, ob das die richtige Entscheidung war. Oke, kasusnya? Akusatif. Akusatif, ya benar ya. Nah, situ kan dia bertanya-tanya, dia bilang ya. Oke. Iya. Lalu, Nummer 8. Ich freue mich schon auf die Ferien. Oke, ich freue mich, ya, saya menantikannya ya. Nah, karena di situ ada auf, makanya di situ tidak menjadi datif ya. Karena auf di situ sebagai kata hubungnya. Gitu ya. Oke, saya good. Oke, thank you ya. Dankeschön. Oke, Giana. Oke, Mbak Yunita mau coba jawab atau mau diketik aja jawabannya? Enggak, fitnya ribet. Ini Mbak Yunita cuma bisa nyimak ya. Jadi saya coba ini ya. Atau ada mau coba jawab? Aku mau coba jawab Her, nomor 9. Hmm. Ini tuh ihr macht euch viele Gedanken über die Zukunft, nggak sih Her? Oke, kasusnya? Kasusnya aku 1. Oke, dan terakhir? Nama Ren itu dia RCS berarti sih. Ya, Kita jadi wash sie die Hände vor dem Essen. Oke ya, jadi sih tetap ya, karena kan posisinya mau dia akusatif, mau datif, tetap sama ya. Ini kasusnya apa dulu, Bang? Ya. Kayaknya kalau ini kasusnya datif ya. Datif, benar ya, karena ada di handle-nya di situ kan. Betul. Ada Betul. Essen kan, vor dem Essen berarti sebelum makan malam, gitu ya. Maksudnya Peter mencuci tangannya sebelum makan malam. Oke, ya, good. Ya. Ya, semuanya. Oke deh. Baik, kalau gitu kita lanjutkan lagi. Ya, untuk latihan berikutnya, seperti biasa, dan ini kita akan masuk ke latihan hiokan kita, yaitu Verstehen von Gesprächen über tägliche Routinen. Kita akan mendengarkan, yaitu memahami percakapan tentang rutinitas sehari-hari di sini ya. Nah, sebenarnya ini balik lagi seperti level A1 ya. Nah, namun memang di sini dia lebih banyak menggunakan kata kerja ya. Yaitu kata kerjanya apa? Kata kerja refleksif di sini ya. Nah, karena memang orang Jerman itu sering banget ya menggunakan kata kerja refleksif ini ya saat dia melakukan tindakan karena untuk dirinya sendiri gitu kan. Seperti contoh di situ Peter, die Person steht um 6 Uhr auf. Bahwasanya orang tersebut berarti ngapain? Ya, steht auf. Nah, aufstehen kan, bangun. Nah, ini kan Renbar ya. Lalu die Person trinkt Kaffee. Nah, trinkt Kaffee zum Frühstück. Ataupun die Person verlässt das Haus um 9 Uhr. Lalu die Person arbeitet bis 17 Uhr. Kemudian die Person isst das Frühstück in der Kantine. Nah, ini nanti tinggal didengarkan audionya, tinggal disesuaikan dengan jawabannya ya. Oke, silakan didengarkan audio yang pertama ya teman-teman semuanya. Audio 1. Am Morgen stehe ich um 7 Uhr auf. Zuerst wasche ich mich und ziehe mich an. Dann mache ich mir Frühstück und trinke einen Kaffee.
Um 8 Uhr verlasse ich das Haus und fahre zur Arbeit. Am Nachmittag esse ich in der Kantine zu Mittag und arbeite bis 17 Uhr. Oke, silakan ditandai dulu ya. Nanti setelah ini akan saya putar kembali audionya untuk yang kedua kali ya. Oke, lagi ya. Akan didengarkan untuk audio yang berikutnya. Audio yang pertama Mas ya. Audio 1. Am Morgen stehe ich um 7 Uhr auf. Zuerst wasche ich mich und ziehe mich an. Dann mache ich mir Frühstück und trinke einen Kaffee. Um 8 Uhr verlasse ich das Haus und fahre zur Arbeit. Am Nachmittag esse ich in der Kantine zu Mittag und arbeite bis 17 Uhr. Sir, aku tidak bisa menulis. Oke, aman. Yuk, Mbak Nimatul mau nomor berapa? Mau nomor berapa aku jawabannya? Nomor 1 aku salah. Oke, Nomor 2 betul. oke. Nomor 3 salah. Hmm, Nomor 4 betul. hmm. Nomor 5 salah. Terima kasih ya, Her. Oke, Diana. Oke, coba jawab ya. Nah, sini tadi dia bilang bahwasanya am Morgen stehe ich um 7 Uhr auf. Itu pada pagi harinya itu saya bangun pada jam 7. Nomor 1 jelas ya, falsch. Zuerst, pertama-tama, wasche ich mich und ziehe mich an. Yaitu pertama-tama itu saya mandi dan berpakaian. Dan mache ich mir Frühstück und trinke einen Kaffee ya. Itu lalu saya membuat sarapan ya dan minum secangkir kopi. Berarti nomor 2 itu benar ya, sarapannya dengan kopi ya. Nah, lalu Uhr verlasse ich. Nah, pada jam 8 saya meninggalkan apa? Yaitu das Haus ya, rumah. Und fahre zur Arbeit. Nomor 3 jawabannya jelas salah ya. Jadi bukan jam 9 tapi jam 8 dia meninggalkan rumah ya dan pergi ke tempat kerjanya. Am Nachmittag esse ich in der Kantine zum Mittag. Yang bahwasanya pada sore harinya ataupun siang hari juga boleh ya. Saya makan yaitu di kantin, yaitu makan siang di kantin dan bekerja hingga jam 17. Berarti nomor 4 ini benar, nomor 5 di situ orang tersebut sarapan di kantin jelas salah ya. Dia makan siang di kantinnya bukan makan siang ya. Jadi bukan sarapan ya. Oke, jawabannya sini FR FR F. Oke. Oke, good. Benar semua ya teman-teman ya. Nanti ya. Oke. Sekarang kita coba lagi untuk audio yang kedua. Nah, silakan lihat lagi ya. Nah, di sini dia menanyakan wann geht die Person ins Fitnessstudio? Kapan itu orang tersebut pergi ke gym? Ya, am Morgen, am Abend ataupun am Nachmittag. Lalu was macht die Person nach dem Fitnessstudio? Itu apa yang dilakukan orang tersebut setelah dari gymnya? Nah, apain lagi dia? Ya, apakah koch das Abendessen, get ins Bed ataupun dusch sich. Lalu wie viel Uhr ist die Person? Ya, jam berapa ya? Yaitu orang tersebut makan. Ya. Kemudian was macht die Person nach dem Abendessen? Apa yang dilakukan orang tersebut ya setelah makan malam? Dan terakhir, wann geht die Person ins Bed? Kapan orang tersebut pergi tidur? Oke. Nah, sekarang silakan didengarkan untuk audio yang kedua ya semuanya. Audio 2. Jeden Abend nach der Arbeit gehe ich zuerst ins Fitnessstudio. Danach gehe ich nach Hause, dusche mich und koche das Abendessen. Ich esse normalerweise um 19 Uhr.
Nach dem Essen sehe ich fern oder lese ein Buch, bevor ich ins Bett gehe. Oke, silakan ditandai dulu sebelum saya putar kembali audionya. Oke, silakan didengarkan kembali ya untuk audio yang kedua ini ya. Audio 2. Jeden Abend nach der Arbeit gehe ich zuerst ins Fitnessstudio. Danach gehe ich nach Hause, dusche mich und koche das Abendessen. Ich esse normalerweise um 19 Uhr. Nach dem Essen sehe ich fern oder lese ein Buch, bevor ich ins Bett gehe. Sir, biasa ya aku tidak bisa menulis. Mana-mana yuk. Nomor 1 aku B, Oke. nomor 2 A, Mhm. nomor 3 B, Oke. 4 B, Mhm. 5 A, Oke. Yang dan kesuanya, C. oke gimana? Oke, good. Yang kesuanya untuk teman-teman. Nah, sini bilang tadi bahwasanya jeden Abend nach der Arbeit gehe ich zuerst in Fitnessstudio. Itu setiap malam, itu setelah bekerja, saya pergi pertama-tama itu ke gym. Berarti kapan dia pergi ke gym? Ya jelas di malam hari. Danach, lalu gehe ich nach Hause. Lalu saya pulang ke rumah. Dusche mich und koche das Abendessen. Nah, di sini dia bilang hal yang pertama ya. Nah, bahwasanya setelah apa yang dia lakukan, ya, orang tersebut setelah dia pulang, setelah dari gym, bahwasanya dia dari gym itu mandi dulu dia bilang ya. Nah, ich dusche ya, dusche mich und koche, baru masak dia. Nah, lalu jam berapa dia makan? Yaitu ich esse normalerweise, saya makan biasanya itu pada jam 19. Oke. Nah, dem Essen setelah makan, saya ich fern, saya menonton oder lese ein Buch atau membaca sebuah buku. Kapan dia tidur? Berarti dia tidur sebelum apa tadi? Yaitu sebelumnya ya, before ich ins Bett gehe. Berarti sebelum saya pergi tidur tuh saya menonton ataupun membaca. Berarti yang cocok di sini adalah nah dem Buch lesen ya, setelah membaca buku. Terjemahan sini BC BBA. Oke, Mbak Kezia good, Mbak Leoni juga good. Nah, Mbak Nima tulisan nomor 2-nya ya. Hati-hati lagi ya. Oke, sampai sini ada pertanyaan dulu teman-teman semuanya. Aku tidak ada ya, Her. Oke, siap. Oke, kalau memang belum ada, mungkin kita lanjutkan lagi lah ya. Ini masih aman ya. Ini bentuknya tadi kan, gimana bentuk refleksifnya aja tuh kan yang perlu diperhatikan ya. Hati-hati lagi. Oke, nah sekarang kita masuk ke bagian berikutnya. Di sini kita akan berlatih sprechen, yaitu über eigene und fremde tägliche Routinen sprechen. Itu untuk berbicara tentang rutinitas harian Anda dan juga rutinitas orang lain ya. Nah, di sini saya bacakan dulu aja ya. Was machst du morgens nach dem Aufstehen? Zuerst ziehe ich mich an und dann mache ich mir ein Frühstück. Oh, das ist gut. Ich dusche mich immer zuerst und trinke dann einen Kaffee. Was machst du danach? Normalerweise schminke ich mich und fahre dann zur Arbeit. Und wie lange brauchst du dafür? Insgesamt brauche ich etwa eine Stunde. Das klingt effizient.
Ich muss mich manchmal beeilen. Oke, ini yang pertama saya minta untuk menjadi ananya yaitu Mbak Leoni, Mbak Rimatul menjadi Laura. Silahkan. Oke, aku mulai ya. Was machst du morgens nach dem Aufstehen? Zuerst ziehe ich mich an und dann mache ich mir ein Frühstück. Oh, das ist gut. Ich dusche mich immer zuerst und trinke dann einen Kaffee. Was machst du danach? Normalerweise schminke ich mich und fahre dann zur Arbeit. Und wie lange brauchst du dafür? Insgesamt brauche ich etwa 1 Stunde. Das klingt effizient. Ich muss mich manchmal beeilen. Oke, nah hati-hati ya. Jangan terpengaruh dengan bahasa Inggris tadi ya. Tadi eine Stunde ya, jangan eine Stunde. Ya, jadi huruf-huruf akhiran-akhiran ini hati-hati ya. Harus dibaca semua ya. Oke, nah sekarang Mbak Kezia silakan menjadi Laura. Saya akan menjadi Anna ya. Oke, was machst du morgens nach dem Aufstehen? Zuerst sehe ich mich an und dann mache ich mir ein Frühstück. Oh, das ist gut. Ich dusche mich immer zuerst und trinke dann einen Kaffee. Was machst du danach? Normalerweise schminke ich mich und fahre dann zur Arbeit. Und wie lange brauchst du dafür? Insgesamt brauche ich etwa 1 Stunde. Das klingt effizient. Ich muss mich manchmal beeilen. Oke, good. Dankeschön ya. Nah, tadi dia menanyakan yaitu, was machst du morgens? Apa yang kamu lakukan di pagi hari setelah apa? Yaitu setelah bangun. Bahwasanya zuerst, pertama-tama, yaitu saya berpakaian, dia bilang ya. Nah, lalu apa? Und dann mache ich mir ein Frühstück. Nah, lalu saya membuat sarapan. Oh, das ist gut ya. Oh, itu bagus ya. Ich dusche mich immer zuerst und trinke dan einen Kaffee ya. Itu saya, kalau saya itu selalunya mandi dulu. Ya, lalu minum kopi. Ya. Was machst du danach? Apa yang kamu lakukan setelah itu? Normalerweise, biasanya saya berdandan, ya, schminke ich mich und fahre dan zur Arbeit, ya. Dan kemudian berangkat ke tempat kerja. Und wie lange brauchst du dafür? Dan berapa lama waktu yang kamu butuhkan untuk itu? Dia bilang di situ insgesamt secara totalnya ya, secara keseluruhannya itu brauche ich etwa eine Stunde. Ya, saya butuh waktu sekitar 1 jam. Das klingt effizient, itu terdengar efisien ya. Ich muss mich manchmal beeilen. Saya kadang harus tergesa-gesa ya, ataupun in a rush gitu ya. Oke, good. Dankeschön ya semuanya ya. Nah, sekarang kita masuk ke bagian berikutnya. Di sini kita akan berlatih lesen ya, membaca, kemudian menjawab soal yang ada di sini. Ya, lesen und verstehen von Texten über persönliche Gewohnheiten. Saya membaca dan memahami teks tentang kebiasaan pribadi. Oke, sini saya bacakan dulu ya. Nah, nanti teman-teman yang mau jawab sudah boleh langsung dijawab aja ya soal yang ada di bawah. Maria hat eine feste Morgenroutine. Jeden Tag steht sie um 6:30 Uhr auf und geht sofort joggen. Danach duscht sie sich und macht sich Frühstück. Um 8 Uhr fährt sie zur Arbeit. Am Wochenende schläft sie jedoch länger und macht sich ein gemütliches Frühstück. Oke, yang pertama dari Mbak Nimatul dulu, boleh coba dibaca. Maria hat eine feste Morgenroutine. Rutine. Jeden Tag Routine. Oke. Jeden Tag setzt sie lupa Pak baca jamnya. Astaga. Uhr 30. Uhr 30 auf und geht zur Joggen. Danach duscht sie sich und macht sich Frühstück. Um 8 Uhr
First, sie zur Arbeit. Am Wochenende schlaf sie jedoch länger und macht sie ein gemütliches Frühstück. Oke, good. Dankeschön. Next, Mbak Kezia, silakan. Maria hat eine feste Morgenroutine. Jeden Tag steht sie um 6:30 Uhr auf und geht sofort joggen. Danach duscht sie sich und macht sie Frühstück. Um 8 Uhr fährt sie zur Arbeit. Am Wochenende schläft sie jedoch länger und macht sie ein gemütliches Frühstück. Oke, good. Dankeschön. Mbak Leonie, terakhir silakan. Oke. Nah, izin tanya untuk yang 6:30 ini boleh nggak ya disebutnya half given? Boleh. Berarti kan Oh, yang nggak masalah ya? yang tidak beraturan, apa, inofficial ya berarti kan? Oh iya, iya, Hmm. official. Oke, baiklah. Maria hat eine feste Morgenroutine. Jeden Tag steht sie um 6:30 Uhr auf und geht sofort joggen. Danach duscht sie sich und macht sie Frühstück. Um 8 Uhr fährt sie zur Arbeit. Am Wochenende schläft sie jedoch länger und macht sie ein gemütliches Frühstück. Oke, good. Dankeschön ya. Silakan dijawab, Mbak. Yang semuanya ya. Mbak Nimatul? Aku bisa mengetik Pak. Oh, sudah. Oke, siap. Oke, good. Dankeschön ya semuanya. Di sini dia bilang bahwasanya Maria hat eine feste Morgenroutine ya. Morgenroutine, sorry. Maria itu memiliki rutinitas pagi yang tetap ya. Maksudnya itu berarti nggak berubah-ubah gitu ya. Nah, di mana dia bangun itu pada jam 6.30, berarti nomor 1 jelas salah. Und geht sofort joggen. Nah, lalu dia langsung ya pergi jogging. Berarti nomor 2 itu benar. Danach duscht sie sich. Nah, lalu dia mandi. Und macht sich Frühstück, dan memasak sarapan. Lalu pada jam 8 itu dia pergi ke tempat kerja. Berarti nomor 3 jawabannya salah ya. Bukan jam 9 dia ke tempat kerja, tapi jam 8. Nah, am Wochenende schläft sie jedoch länger ya. Bahwasanya pada akhir pekan ya, dia tidur lebih lama ataupun dia begadang gitu ya. Nah, tidurnya larut ya. Und macht sich einen gemütliches Frühstück, dan membuat sarapan ringan aja. Itu yang mungkin seperti muesli atau yang lain gitu ya. Nah, sini am Wochenende schläft sie länger, itu benar. Am Wochenende macht sie kein Frühstück, ini jelas salah. Jawabannya jelas ya. Itu FR, FR, F. Oke, good. Oke, benar semua ya. Ini saya ikutkan questionnya teman-teman ya. Lalu yang kedua, kita coba baca lagi teksnya. Thomas hat einen entspannten Tagesablauf. Er steht um 6 Uhr auf, frühstückt gemütlich und arbeitet von zu Hause aus. In der Mittagspause kocht er sich etwas. Bentar. Oke, saya ulang ya. In der Mittagspause kocht er sich etwas und entspannt sich kurz. Am Nachmittag macht er oft einen Spaziergang, bevor er wieder arbeitet. Oke, silahkan. Boleh coba dibaca dari Mbak Leoni dulu. Okay. Thomas hat einen entspannten Entspannt, Tagesablauf. entspannt, Entspannten Tagesablauf. Er steht Tagesablauf, gitu ya. Gimana Her bacanya? Tagesablauf. Tagesablauf. Oke, Tagesablauf. Er steht 9 Uhr auf
Frühstück gemütlich und Arbeit von zu Hause aus. In der Mittagspause kocht er sich etwas und entspannt sich kurz. Am Nachmittag macht er oft einen Spaziergang, bevor er wieder arbeitet. Oke, sehr gut, Dankeschön ya. Und dann Mbak Kezia, silakan. Thomas hat einen entspannten Tagesablauf. Er steht um 9 Uhr auf, frühstückt gemütlich und arbeitet von zu Hause aus. In der Mittagspause kocht er sich etwas und entspannt sich kurz. Am Nachmittag macht er oft einen Spaziergang, bevor er wieder arbeitet. Oke, terakhir Mbak Nimatu, silakan. Thomas hat einen entspannten Tagesablauf. Er steht um 9 Uhr auf, frühstückt gemütlich und arbeitet von zu Hause aus. In der Mittagspause kocht er sich etwas und entspannt sich kurz. Am Nachmittag macht er oft einen Spaziergang, bevor er wieder arbeitet. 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 Nggak tahu Pak. Arbeitet. Arbeitet. Oke. Oke, good Dankeschön ya. Oke, silakan. Oke, semua jawabannya. Oke, sini dia bilang bahwasannya Thomas hat einen entspannten Tagesablauf, gitu ya. Itu Thomas itu dia bilang memiliki einen entspannten Tagesablauf ya. Memiliki hari ataupun memiliki rutinitas harian yang santai ya, yang menyenangkan gitu ya. Er steht um 9 Uhr auf, dia bangun pada jam 9, berarti nomor satu benar. Nomor satu B. Frühstück gemütlich ya, sarapan ringan ataupun sarapan yang santai dan bekerja ya, von zu Hause aus ya, bekerja dari rumah. Berarti nomor 2 jawabannya masih di B. In der Mittagspause, pada saat istirahat siang, kocht er sich etwas und entspannt sich kurz ya. Bahwasanya saat istirahat makan siang itu dia memasak sesuatu ya dan bersantai sebentar dia bilang ya. Jadi kurznya di situ singkat ya, sebentar gitu ya. Berarti nomor 3, apa yang dia lakukan ya? Itu pada saat istirahat siangnya bahwasanya dia memasak sesuatu tadi ya. Nah, lalu am Nachmittag di siang harinya ya, ataupun di sore hari juga boleh ya. Macht er oft einen Spaziergang, itu dia sering melakukan jalan-jalan. Berarti nomor 4 jawabannya masih ya. Bevor er wieder arbeitet, sebelum dia kembali bekerja. Berarti wann entspannt sich Thomas, kapan dia bersantai ya. Bahwasanya Thomas itu bersantai pada saat apa? Itu Mittagspausenya. Gitu, istirahat siang ya. Oke, good. Yang kesudah semuanya. Oke, sekarang kita masuk bagian terakhir. Seperti biasa di sini kita ada Schreiben, yaitu mencari kesalahan pada teks yang ada di sini ya. Oke, nah di sini yang pertama dia bilang ich stehe um 7 Uhr auf. Zuerst wasche ich und ziehe mich an. Danach frühstücke ich und fahre zur Arbeit. Nach der Arbeit gehe ich ins Fitnessstudio und dusche. Am Abend entspanne ich vor dem Fernseher und gehe um 22 Uhr ins Bett. Ayo, silakan boleh coba dicari kesalahan-kesalahan yang ada pada kalimat-kalimat yang ada di sini. Ayo, yang bisa jawab langsung boleh dijawab aja ya. Ya, izin jawab, tapi kalau salah maaf ya. Ya, aman-aman. Harusnya yang kalimat danach Frühstücke ich und fahre zur Arbeit ini tuh ada tambahan nih-nya nggak sih? Mas Dana, kalimatnya berarti gimana? Danach Frühstücke ich und fahre mich zur Arbeit. Posisi mich itu kalaupun ada Atau salah? harusnya posisinya di mana letak?
Di awal deh saya kasih Bentar. ini dulu nih. Di awal ada nggak kesalahan? Di kata ich stehe um 7 Uhr auf. Iya, harusnya ada tambahan nih-nya ya. Ich stehe Nah, mich oke ya. Di sini 7 Uhr auf. ich Iya. stehe-nya. Nah, ini sebenarnya nggak ada kesalahan ya. Karena kan kalau misalkan bangun, berarti kan saya Normalnya pun boleh gitu ya. kalau pakainya ada mich-nya, berarti kan saya membangunkan diri saya. Berarti di pertama itu nggak ada. Mm-mm. Nah, di yang kedua tuh baru tuh zuerst wasche ich. Nah, und ziehe mich an. Nah, harusnya ada nggak di situ? Aku bingung lagi. Tapi Oke, memang kayak kalimatnya harus ada perbaikan ya. oke, ich stehe um 7 Uhr auf, benar. Zuerst wasche ich und ziehe mich an. Nah, itu kan dia melakukan dua hal ya tindakan ya kan. Bosnya yang kedua itu kan udah benar. Ich und ziehe mich an. Dan saya berpakaian. Nah, sedangkan yang pertama di situ zuerst wasche ich. Nah, itu harusnya tadi apa? Kalau saya mandi. Aduh, bentar Her, aku Mi, tiba-tiba ngeblank. Ini harusnya gimana ya? Ada bisa bantu jawab nggak? Kalau dia jawab dulu ya. itu yang harusnya Ya. diganti antara mi atau Mia gitu ya, Her? Iya, ditambahkan, jangan diganti. Oh iya ya. Oh, Berarti eh Mia, Nah, datif, jadi mich. datif. harusnya di sini jangan datif ya. Kan dia melakukan pada dirinya sendiri kan. Berarti kan harusnya zuerst wasche ich mich. Mi, Oh, harusnya wasche ich mich. Iya, karena sie waschen Oh, dia melakukannya tindakannya mandi ya adalah kata kerja refleksif tadi kan yang berarti memerlukan penggunaan kata ganti refleksifnya. Di sini kan dia kalau misalkan baru misalkan dibilang zuerst wasche ich mir di Hände baru boleh pakai mir. Tapi kan di sini kan dia cuma bilang saya mandi. Berarti harusnya ich wasche ich mich. Gitu ya. Oke. oke. Nah, kalau Frühstück ke ich tadi ya dibilang ada Em, ininya, dia itu berarti kan saya sarapan doang dia bilang kan, bukan saya mensarapan diri saya ya. Jadi harusnya udah benar itu. Ich frühstücke ich, danach frühstücke ich und fahre zur Arbeit. Nah, nach der Arbeit gehe ich in Fitnessstudio und dusche lagi tuh. berarti harusnya untuk kalimat yang nach der Arbeit gehe ich itu ada tambahan nih-nya lagi kan, Her? Mm-mm. Harusnya di situ. Oh, berarti Arbeit gehe ich in izin jawab Fitnessstudio ya, und Her. dusche. Oh, und dusche mich. Oke ya, jadi und dusche mich. Nah, baru yang terakhir tuh. Am Abend entspanne ich. Eh, for them. Oh, berarti ini kasusnya datif ya, Her? Mm-mm. Hmm? Berarti kalau jadi mir, iya nggak sih, Her? Mana bendanya Ya, di situ? for them. Entspanne ich. Nah, di sini kan ada for. Aha, For them friends saya. aha, for them saya. Nah, berarti kan di depan Oh, iya. mm-mm. Nah, berarti harusnya kasusnya datif apa akusatif? Kan di situ ada kata hubung kan? For-nya kan? Kata hubungnya tuh un. For Oh, kan? oke. Eh, Berarti, iya berarti harusnya datif kan ya, Her? eh, oke. Tetap akusatif kah? Benar, harusnya kan akusatif. Jangan jadi datif karena di sini Oh, entspanne ich yang menjadi kalimat oh, oke refleks. oke. Aku agak ngeblank soalnya ada dem nya itu. Yang penting kan kalau ini kan posisinya kan Oh, karena sorry, sorry. sebagai kata hubungnya aja nih kan. Di sini kan ada prepositionen kan. Mm-mm. Kalau for itu kan jadinya datif kan. Makanya yang menjadi patokan kita ataupun yang menjadi kalimat yang pentingnya di sini yang perlu kita rubah di sini aja nih kan yang perlu kita tambah. Nah, entspanne ich artinya apa? Tambah mich ya. Harusnya ditambahkan mich. Jadi Oke. entspanne ich mich. Nah, karena sich Mich. entspannen juga merupakan kata kerja refleksif. Sehingga kata ganti refleksifnya itu mich. Gitu. Oke, saya ikut semuanya ya. Oke. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu mungkin. Aku tadi agak bingung dikit sih karena tadi aku pikir bukan ditambahkan
mich-nya di depan i, tapi setelah kata penghubung yang gehe itu, Herr. Kirain harus ditambah gehe, mich, 22 Uhr Oh, gitu. Ternyata oh, yang belakangnya nggak perlu ditambahkan apa-apa, Herr. enggak. Jadi kan kalau misalkan nanti ditambahkan mich, berarti jadinya semuanya ada mich berarti kan. Berarti kan saya pergi. Nah, Iya. dia itu kan melakukan eh, apa namanya tindakannya itu, dia tidak melakukan tindakan pada dirinya, tapi saya pergi aja kan. Saya pergi kemana? Ini kan menunjukkan tujuannya aja gitu kan. Oh, itu sebabnya nggak ditambahin apa-apa ya, Her? Mm-mm. Oke, Ya, baiklah. itu aja Aku kayak sudah gitu. paham, Her. Danke, Her. Oke, Giana. Oke, yang lain masih aman? Mbak Kezia, Mbak Nikmatul, aman ya? Oke deh, kalau masih aman. Mungkin ini dulu ya teman-teman. Nah, mungkin juga saya mau menginfokan, sekaligus mungkin mau minta maaf dulu nih ya. Nah, kebetulan kan karena besok itu kemungkinan sudah ini ya, apa namanya, saya harus sholat raweh. Jadi mungkin di hari Kamis kalau kita mundur di jam 9, pada bisa nggak? Aman nggak kira-kira semuanya? Aman, Her. Kalau aku bisa. Semakin malam, semakin aman justru. Oke deh, siap. Tapi Mbak Yunita juga sama itu. Malah kemarin dia bilang pikirannya jam setengah 10 waktu itu kan. Karena kan kita beda 5 jam ya sama beliau kan. Masih juga sama beliau. Gitu sih. Mbak Nimatul dan Mbak Kezia. Aman, Aku Her. Kalau aman. hari itu bekerja. Oke. Mbak Kezia tadi? Aman, Her, aman. Oke deh, siap. Kalau aman ya. Berarti kita lanjutkan untuk hari Kamis besok di jam 9 ya teman-teman ya. Nanti saya infokan yang penting seperti biasa untuk jamnya gitu ya. Oke, dan ya semuanya. Terima kasih untuk pengertiannya tentunya. Ya, saya usahakan yang penting jam 9 kita udah mulai ya. Gitu. Yang penting kalau ada apa-apa, nanti saya infokan semuanya terus ya. Oke, dan ya semuanya. Sekian untuk pertemuan kita malam hari ini. Kita lanjutkan lagi di hari Kamis ya untuk pertemuan berikutnya. Oke, lass uns die Klasse schließen. Tschüss und auf Wiedersehen. Danke. Her. Oke, bitte.